MLA ka side edge. I can imagine Chavagamo, Gabata Peleka of Fapana, Kialumedi Shabagashu, Kiboni Manga, Kamanga, Habarena, Wanamo, Realita Misha, Kamakaran, and Navanar, Melan, Melan, Bakareka, Ruti, Baboni, Molvana, Yavamedish. Yawana local Mahul, one of the Kamuta Kuruman. Come on, Avasanyaka, Silo, it's a 12 well. It's a 12 well. Bagaimana tandiri alirumedi shatandi koshenya wasantu bilofi telechaya kina korela reshala chala ngwala lo bata sobata tsuba ba bona msasa kama ka robina lo golle mo mago kama kana hore na go no ka sibini akani ile ta koshe bale ko bona koshe yala bani mo bangusanele bantumele so musanele bantumele akashiwantu shabashego bantumele so musanele bantumele bani mo bantu shabashego bantumele so
mokgekološi wena o tswa ngakeng ngaka e mo file dipampiri ya re di tla fetoga di tla ba tšhelete a mpatamele papa go lebompiele bona mo re kgone go bereka yelekwa yelekwana ga malome yekwa yengwana ga malome kwa mogalabe tata go lebo lebaka e le le a re nyake gore bana ba tla ba hlagane ke tšempe ke nyaka gore bana ba ka ge ke bina mo ke ba bone ka moka jale ge banna ba le ba bašireletši ba re a bane le seke la ba sola molao ba file ke rena and ge e le gore ba nyaka go dia kgang bana a re ne bothata le kgang ya bona mara go sa se go tlo diega se sengwe le ska tla re siriega ba e le go gore ba ba khube ba le gona nke ba ba šireleditše ba le kae ga nyaka go tswa wo ke mo tsebang e le koki ba tlo tla re ke gopela go tswa ke lata ke a bona
tsebang e le koo. magolo re kwele seagadimo se seng a re go leboga moro Thank you. E ya kwa ke o bue. a re lokiše ga botse mmagolena ga re ba tlo laela mo laela bo Papa Molemo. No, ba nkwele ke nana re beno ba hlakahlakano nyaneng a se ngwana go sekwe mola ke ngwana go kwa go ya le ka mokgwa ke mo tsebang le molao o ke mo file go re na le lapa la gešo šine lapa la gešo go tlo ba le bothata bo bongwe bo bogolo ke kgopela le mpiela dilo tšelago a re kwaneng Aoba bauntumileng Aoba bauntumileng izobalana Kana bishilela kana mo mauto. bauntumileng izobalana bauntumileng izobalana
kwešišo e kgolo ya gore ka gare ga malapa a mantši bogo mmagorena ga ke leboga ge le tlile bakgalabe medimo ya gešo e go lebelela e tšhologa meokgo ene ke kwešiša gore why ba swanetše go tšhologa meokgo o tswa go thwasa a go loke selo o dutse ka gare ga lapa la gona ga le ne borogo o dutse ka gare ga lapa bana ba gago ba tlaišega a go ne ntho e lokang ka gare ga lapa la gago ka lebaka la gore o tlaiša ke baloi o tlaiša ke dira fela medimo ya geno ga se yone ya go tlaišang bothata bo bogolo kore ka gare ga lapa la gago go tletše dilo tše badimo ba sa nyakaneng le tsone ya mathomo o fila dipampiri šedimama pampiri tše ba re di tla fetoga di tla ba tšhelete o kgotse wena mama o ra re nka o fa pampiri ya ngwala grade 12 ye o ne tshepo ya gore nto e ka fetoga ya ba tšhelete magorena o bapala ka badimo ba geno badimo ba geno ba tlo fulalela lapa la gago ene ga badimo ba ngadile ka gare ga lapa a se batho ba ba kae ba tsebang gore badimo re ba buša jwang badimo bontšhi ka gare ga malapa ba ngadiša ke tsona dilo tša go swana le tsona tše di diragalang lapa la gago e fetogile lapa la boralokela lapa la gago le fetogile lapa la gore le ya tsenelwa go itirelwa ka mokgomonyakang lapa la gago gone ba le ka re bolela so ditaola tša gago tša bakgalabe o di tšere o di file dingaka sese le tsebang ka pampiri tše pampiri tša ba re fa ba ile ke tšhelete e tlo ba ke tšhelete gabotse le e fa ke mang ke motho ke dula le ene boyfriend ya gago ema pele boyfriend ya gago o kgone go dira tšhelete o rile yena a ka kgona go boleša le ba ba mo thušang yena kere nampile a kgone go thuša mama a kgone go bereka le yena ka ntombeng ya gago jale bona sesiaka šhedi di tlile a di a fetoga tšhelete and then o rile go bolela le yena wa reng yena o ile ke tšhelete a senka tlhabatlhabolela shi a ya fetoga tšhelete shi yena ga o tsa ba sa re ke dipampiri ba re ke tšhelete and then lena ka mogare ga pampiri ka mogare ga morwalo o se ke re bula ke alright ba ile ke tšhelete ba file mmagolo kona ba ra leiše sekgwedi le yo hlokomela ke mang kwa sekgwedi gone ba le mmago pheko tša gage di tšere ke boyfriend ya gago dipheko tša mmago tša medimo ya gabo mmago le tša gabo tatago mmago di tsamaile di tšere ke boyfriend ya gago o go nyetše go tlile jwa gore le tšee ditaola tša bakgalabe tša tate mogolo wa lena tša medimo ya gabo mmago lena le di tšee le di fe boyfriend gore ba di tšea dipheko tse ke be ke re ba tlo di hlatswa nna ka bonna ke re ba tlo di hlatswa kare be ba re ba re thuša mama o ngaka setlhare sa go hlatswa dipheko ke magorena se ba leilane le bone o tseba leilane le le bone alright mama why o sa tšee leilane le le bone le serokolo o hlatswe dipheko tša gago ka gae re na le mehlare ya go swana le bo mohlapafile legatolodi leilane why o sa di tšea dipheko tše o hlatswe ditaola tšena ka tsona le mohlatswa o hlatswe pheko tša gago ka tsona ka gare ga lapa la gago wa tseba re wena go nngwele go o ka tlhokofala wena badimo ba gago ba ba kwatileng ba reng ka gare ga lapa la gago ba ka se tsene bana ba ba tlo ba tšeela mahlatse mahlogonono dimpho tša bona lapeng la gago ba tlo romela moloko mogolo wa thokolo se e tlo robalang bana ba ka moka gonne re pheko tša gago di tsamaile ga o tsebe gore di tsamaya di phekola mang ba ropa mang ka tsona pele mo di ileng gona go tlile jwang gore wena le sese le tšee dipheko tša tate mogolo wa lena tšeo tswang go dithwase tša o di phase ditšeng o di tšee o di fe ngaka ye nngwe gore e sepele le tsona ebile e le boyfriend ya ngwana wa gago nna e tlo ba neela ke be ke re ba go di hlatswa ba di hlatswa matšatši a makae
nna se tsebe gore ba di hlatswa o ne matsatsi a makae go njala dipheko di tsamaile ke nako e telele mane e ka ba nako e kae amporo ngwaga sese why pheko tša mmago di tsamaile nako e telele so a ke re be re ra morero dipheko di kae ditle a fela dietla ntlo di tliša lebaka la gore go be le delay ya go tliša dipheko ba re ke eng a ba mpotse gore delay ke eng mara tsona dietla le go ntho le seo sa re botsa gore dietla alright boyfriend a gago e retše mma gore santse a nyake kamora ka mogare ga kamora a rie mpete a bie kotlolo tše pedi ba bie dikgodu le tše dingwe tša go ja di tlo ja keng ka re ka moreo e tla bekilwe a re tsene ka morago ga gore ke nyaka no botšhapotšho tše pedi tše tharo ka morago ga gore le forwe ka tšhelete ba re ke dipampiri di tlile ka gare ga lapa tšhelete mmago ya gabo lena ya tsamaya e timela ka di-100 so dipheko tša mmago di ne ngwaga di ile koo le sa tsebeng gore ke kae le boile lefilo le kona le ile go baiwa sekgweng mo e lego gore ga le tsere go le iwang ka kona leo mmago o retse gore a reke mpete a lešhila le ditšweu a fela a pea dikgodu le dikotlelwana a di bea ka moo le bona nnete mo go monno le yona ya gona kare nna ke ile ge ke kwa bolela tše tša mepete le dikamora tše e leng gore go tshwanetse go apeiwe tšeo di apeiwang di beiwe ka moo kare nna badimo ba ka ga tšeo ga ba di dumela ga di tsebe le nna ke di tsebe ke be ke re di tlo ntukišetša bongaka jwaka bjale ka ge le bolela tša bo mepete mmogo lotso le eme e se latlhe le tswela pele yele balele mai balele balele mai balele ye balele mai balele balele tsoge go sela ba koma go saba koma balele mai balele balele mai balele go saba koma balele mai balele mama ga le šala wena le sesile ya go nyaka tšhelete le be le nyaka tšhelete di iša kae gona dipampiri tše ka di šala di tla ka gae le be le nyaka tšhelete ntšhi le be le nyaka go dira eng ka yona nna be ke nyaka go tsošološa bongaka ja kwa gore ke kgone go bereka le be le nyaka lekhumo be ke no nyaka gore ke bereka ke tshwane le batho a le mpotše go nnete ja le a ya lebalele mai balela mai balela a go kgonaga le ro ka nyaka tšhelete ye kaka ye o seng wa e berekela ke ngwana ga mang o santse a tla bereke go tliša tšhelete ka gare ga lapa la gago ke modimo o mofe o santse a tšee lephepha le fetole tšhelete ka gare ga ntompa ya gago ke modimo o mofe o e leng gore yena ka gare ga ntompa gago e tla tswalela gwa tsene balwetse mara gwa tsena lehumo sese le be le shotile eng mo e leng gore le tlo tšea dipampiri tša go tlala polastiki le re ditle di fetoge tšhelete la tseba re le tlo tšea nto kgolo ye e leng gore gonne wa le ka mola gare ga lapa la bolena gore e tle e tswe e tlo lebakela mathata a mantši mama le be le tlhokile eng mo e leng gore le tswa go tšea pampiri ye le e bonang gore nto e ngwadile nto gape ke question paper teso e bana ba feila motse re tšea di-question paper tša bona re di bereka ka mokgwa di sa nyakegeng re a di tšea re di fetola ditšhelete pampiri tše be re sa tsebegele dipampiri la e be le ge ke re ba nthuša for bongaka bjale re ile ka di-16 ke be ke le kua gae and then e ke swantšhetša makola gore ke ne le probleme so makola a re tla gae re ke re bone gore ena ke tšhelete goba eng le di botšeneng pampiri tše le golo di ne nako kae di le ka gae ka bamporo ngwaga gore ngwaga le gale makolanko o bule kamo jalo oright dithutolano tše ka moka di tswa go mogala ba gago sese tukutše ke tša boma dipampiri tše o tshelela mo godimo ga plastic ya malafase le letletše ka metlole ya cheka mo
ukutshela bese ukutshela bese uya nokufutha ba re ke ya go cela le ya go futha ucela nokufutha ka mobu mobu moya waka tsamaka ditona moya waka ariele moya waka ariele moya waka tedi tlosa baba moya waka ariele moya waka moya waka waka moya waka moya waka moya waka moya waka aratata moya waka
o na le bothata o e leng gore santse re mo tlhapiše re tloše dilo tše a berekilweng ka tsone bophelo ba sesi a gone nto e lokang a gone nto e sepelang ka botse that's why ba bapala ka ena mama dipheko tša gago le swantse le di late lebaka le legolo kore pheko tša gago di tšerwe di berekiša bošaedi mo di lego bona pheko tša gago di tšerwe di berekiša go direla batho ditšhelete wena badimo ba gano ba lla ba nyakana le ditaola tša gago ba di kry-e ka gare ga motse motse wa gago nka go thuša ka go berekela ona le wena nka go bereka mana re santse re thuše sesi re montšhe ka gare ga moleko wa ba mmerekileng ka ona wa gore ba tle ba feleletse e le gore ba mo diriša dilo tše di seng di a tshwanela ka gare ga motse wa gago number 1 tše di a latlhotše tše di a go latlhotše mogala wa gago thwasitše kae sese ka go betša maaka ke se gore thwasitše ka o ne mengwaga me kae o dula le ena ešile ena from 2017 wa tseba magagešo ge re le ka gare ga marato re tshwanetse re nyakeng go tseba ka balekane ba rena o ka se dula le motho ngwaga ka moka a re ke ngaka o sa tsebe gore ke ngaka sa mathomo o thwasitše kae ya bobedi motho a re nna ke lawyer o sa tsebe gore o tsene sekolo sa kae o tshwanetse go dula le motho o mmotšiše ka lebaka la rena kongwe le wela ka gare ga mathata ka lebaka la ntho e di bitswang lerato o nkwa gabotse gonne le mamago o wetse ka gare ga mathata ka lebaka la morwadi ya ge a rata motho and then go fetša e le gore ka gare ga lapa la gabo le nagontle le motsola o ketima ke ngwaga ye e tlo fetšang e ja ngwane go tee ka mogare ga lapa and-e sa go kuša bohloko ke gore sesi ke kwa bohloko gobane dilo tše di tlile ka gare ga lapa la geno ba re ditori ya tšhelete botsišo ya ka re tšhelete ba e jeleng ya mmago ke bokae ntšha ke se gore ke bokae ke ntšhi gomme ija ke boyfriend gomme lena le phuthetše dilo le di tlamile le di beile ka gare ga ntlo ngwaga ka moka le ditori ya tšhelete gomme lena le kgopelwa tšhelete ya goa go reka dihlare tše le sa tsebeng gore ditori yang le beile seifi ka mo gare ga ntlo gante ka gare ga seifi o ke dipampiri monna ga go bapala ka mmago monna ga go teletše lapa la geno monna wa gago o nyaditše lelapa la geno o nyaditše badimo ba mmago sorry go bolela so mara ke swantše ko go botše nnete a go kgonagale gore boyfriend e ka gopela dipheko boyfriend e ka tšea dipheko ya di fetišetša pele e le tša mmatswale mmatswale le wena o rong o tshepa jwang boyfriend o e tšea o e fe ditaola o e tšea o e fe dilo tše ka moka motho e leng gore a o tsebele ba gabo a o tsebe ga gabo a o tsebele gore o thwasitše kae o rong mang gonne lo ka gare ga lapa lela le rakile medimo wa bolena gobane go tlile mobu ya mabitla ye le sa tsebeng gore e tswa kae nonko bane le kona legapana a fapana magapana gonne le ba re wena tšea legapana o yo le bja sekgwedi bona ba tlo bolela le legapana lela le le sekgwedi tšetse ke mang a neng right ya go bolela ntle le badimo nka connecta le legapana ka dihlare sedimo se se gona ka gare a go kgonagana taelo ye nngwe le ye nngwe e sepela le sedimo ka gare a gone taelo e tlhokang sedimo ka gare jale mama o bile rong kudi ye bo sante o hlape ka yona a o e hlape gone jalo motsola gago ba o hlabetse ka madi motsola wa gago o na le bothata o sese o tlo jaga gannyane ene o tlo nyaka ngwana o tlo pala ka lebaka la re badimo ba mmona gore motho go ne ntho a dirilweng yona ene ntho ba e dirileng ba mo jesitšeng ba jesitše le wena gore o no tsamaya o dumela le dilo tša go se kgonagana lena bana wena ebile o ngwala dibuka wa e go sa kgalementwe ye wa e bo sa bagale sese ye nna mo gongwe gore bolela ke ra ba re tšeisirase no sesi a ke go kgethele marato fela ke no ba ke nyaka go go bontšha gore mogala ba ga go bile rong kae o furile mmatswale o furile mmago o mo furile a re ke go fa dilo tše dio ba tšhelete a di a ba tšhelete o furile mmago o tšere dipheko a re ke ya go di hlatswa ka tšea ngwaga dipheko re di hlatswa 2 minutes re feditše go hlatswa dipheko
2 minutes re feditse o tlatswa dipheko motho o tsamaya le taola tša gage a gone ditaola tše di ka dulang ngakeng ye e lego gore a o tsebe gore ke a kae gonne le ba ditaola tša lage di santše di boe go bolelwa polelo ba re ba swantse ba phasetse mmago ba se ba serato sa mmago le ra gore wena le mamago le dutse ngwaga ka moka le sa bone gore go lento e riegang e rommo a re mpete o riang o sa dula le ena gale o raneng a sa founa sola tswane mathomong ke tsene bola le ena no ka di 29 tsa November October lo gona ba se go foune tšeng ba kgone gore a re kgathago ya banka ya dira e re šitše limit o nyaka go reka voucher a romela tšhelete kgatheng ya ka mo rekela voucher ka mo romela number eo sa le romela tšatši leo le tlo ba le bothata magorena bagalabe ba re tse ke di latlhe badimo ba re ko go tšie ke go iše nokeng ke ye go go bereka fela ke re ge ke go bereka ke seke ka go tlhabela lebaka le legolo kore kona le le lebeileng kua le tlhabetso le berekilwe ka madi ande taba ya tšhelete gago ye e kgweletseng e tlogele motho o santseng re mo thuše shu motho o santseng re mo thuše koo a go kgonagale gore ke le mokgonyana ke tsene ka lapeng la gabo mosadi wa ka ke ye go tshepisa mmatswalake maaka a ba ke baka a sase ke eng e ke nnete ntwe ye o tlo kgona dula le monna o fora mmago o jona a re jona ke jona se
go apea o wa go phasa badimo ba bo mmago o wa go phasa badimo ba bo tatago o ya go kgopela tshwarelo ke ya mathomo ya bobedi ke tlo go berekana lapalela la gago ke tlo ya go bereka bana ba tšere ya ditšere ya go di bereka re ya go di latlha di ya sepela le noka ke gopela dintšišetše o sese a tlatšee matšatši a dutše kua gae a lafiwa re ntšha nto e leng mo go yena gobane sese o ne bothata bo bogolo ge re ka motlogana a dutše ka gare ga lapa ba tlo mo founela ba boa gape ba mo tšea ba mo diriša dilo tše tša go seye ka tsela ke tlo le thušetša sese ya loo wena mama bongaka ge re nyaka go bogodiša ka gare ga bongaka ga re godiše re nyaka tšhelete re godiša re nyaka tsebo ge o bona o ka re o thwasitše mo o thwasitšeng gona o buile mo nyaka ngaka ye nngwe e go ruta ditaola goba e go ruta dihlaga o tsebe tsebo ya balwetši o a malwetši a go fapana goba o tsebe tsebo ya go epolola goba ya go gaša ya go swara motse le tše dingwe ntle le go tsamaya le fiwa diphuthelwana tša go gana go phuthullwa ka gare ga malapa a lena sese ke kgopela go botse mogala ba gago gore re nyaka ditaola ge go kgonagala a re botse gore re ka dikirianeng ge e le gore ke kgole le ntšhe koloi le dilake gobane mama a se tšalaga phekutsela ke tša badimo ba ka bolena ke tlo le thuša ke tlo le hlapiša mara ke tshwanetse ke thome ka wena ge ke fetša ke ye ka mamago le tle le kgone go tseba nnete pampiri a senke ya fetoga tšhelete go ne bo le nempotšišo o dia jwala ka gagago mo dipheko di tswileng gogo o kgopela badimo tshwanela re o ntšhitša pheko tša bona ntle le go ba kgopela ande wa diiša nyakeng ye e sego ya go phekola ga botse ba mampotse mo wena le bogonyana gago le phekolane kae ye thata a sankana riang tšwale le tsebane jwang go tlile jwang gore le sware taba dipheko le senke le phekolana gantši nna ge ba bolela le sesi and then yena e leba yena a mphago melaetši sesi wena le mogalabe le phekolane kae nna mogalabe se ra phekolana ba bolela taba monyanya a tswa a re ke go botšiša ditsele ke ga boa tlo bolela gore bothata šibo ba re mmago o tswaletšwe jale nna nka le thuša gore ke molele a ya go botšiša ditsela kae gore gore mo a sepelang go ke tse dipheko tša mogala boa gago di swara kua mmatswalo a seng a monyalela a kera ba bolela ka taba gore o setšha ditsela tša monyanya gore o tsamaya bjang monyanya wa gago ee orit ka gore mmago o tswaletšwe le tšere dipheko le dišitše ye go na re tšhelete gona wa ye o se wa nyalwa go fitlha le gono ga ke tsebile orit wena a senke o pheko dito mmago a senke a pheko dito mara dilo tše di tlile go tlile gore mmago a fiwe le gona a senke a pheko dito story sa lena a se gahlane e no ba sešupo sa go bontšha re le riatše badimo ba bolena bošaedi ande le sentše lapa la ga bolena ande wale ye ke nako ya gore re lokiše a go kgonagale gore ka lapelela ka go ka tlalelo tša go swana le tše ke se ka phekodimo a go kgonagale gore ka lapelela ka go katla metuntu goba eng ke se ka phekolwa ka be ka tšea le dipheko le rile bošaedi ko le hlapiša le ya go kgopela badimo tshwarelo ko epolola tše di epetšweng le sewaegele re le bate ba thekga motse go pala gore ba tle ka mola motseng gobane ba tseba re motse a se papadi a o swane le tšeng thuta tše mmakola re o di bereka go tloga mo mama ka ge e le ngaka ke tlo mmotsa re go tswela pele ka phekolo le bana ba gage re o bereka jwang mara ga jwa le tše badimo a ba dinyake ka mola gae and-e se magagešo ke sešupo sa go le bontšha gore ka gare ga bongaka re berekeng bongaka ga botse re tlo lwa le bangwe re tlo roga ke bangwe go na le mokgekološi wena o sa tletše ke thokolosi e ya mmetha ebile e ya motsenela ke a monyaka mokgekolo papa ge e le go filipia temo ka lebaka la gore papa ge o tlogetše dipheko a sepela a kerekeng ya masatone ke nyaka mokgekolo a temo ke tle ke bolele le ena ngwana gage o wa batho ngwana o hlakahlakane dilo ga di loke ga di sepele ga botse go ngwana mmaga wa tseba ditaola di gona mara ba paletše ko boka di lokiše alale moya na ra tšhaba moya
Aquí no conecta flash, mo que le da straight door que yo, el live eso. Aquí voy a checar. Okay, we're gonna number don't like the place. Pleasure from Gani. Okay, let us go. Ngwana o tshwenya ke badimo mo tšea ke le go mo phasetša go mo
makgafong ngwana ga e twa ya ka mo ba mmotsa ka malwetse a mantsi mara malwetse a pallang go go alafela ngwana bothata bo bogolo ko gore tataga o latlhile ditaola a re go di latlha bakgalabe ba tsoga mana mokgakolo mma gore ngwana ka o sokola wenkebeke le ngaka lebaka le legolo le ko gore ka bua gare ga lapa la geno go na le baloi ba ba itirelang boithatelo ba riang mokgwa ba kadima ba bethang bothata bo bogolo ba gore ditlogolo le ditlogolo kuku ba palle ko go ba le manyalo le bophelo bo bokaone ngwano ke neng a ba isa ke selo ka moteng ke neng mama tate a re ga ya ga mama bogwane a di ya kgaitsedi ke ana a re a kiša motswala ka mo ga mogatša malolo a bolela ka phekotšela ntamolwetse ya phekotšela ga na kgaile le dišatse ka nnete direla dia ke na le go ausi a o dišatsa le tatesepeka sedila tsona le monga tsona le ditlogele monga tsona o etsa ga le dino tsogala ka ona monga tsona su ngwana o swere ke badimo o swere ke tate mogolo Filipo o swere ke tatago go na le badimo ba ga bo tatage a ke bagane mara ga jalo go na le mogalabe Filipi mogalabe ke mmonang a eme ya le ngwanaka ga a tšee ditaola jaaka a kgone go fola re tlo motopela itee go batšapedi go ya le ka mokgwa yena a tlabeng a di bone ka bona fela pele re ya go dira tse ka moka re tshwanetse re tloše ntoko ko sepelang le yone o mogolo kudu gore o ka safela ke tokologa o mogolo kudu gore koko o ka tsekry-a o šatse o tsenatše tše di tsenelang ke baswa gomme e le baloi ba go tšea ba go tšhilafatša ba go nokela dilo tša go senyakege godimo ga mmele wa gago o ne nako ka e go tshwenya tokolosi gale mogala ba sa phedi ge e tla ka sebopego sa motho goba sa phoofolo gona jale e mo go tlogantle go le tšhaga mo tlong ke no swara ke segateledi go tle selo nke se ankgatela ke makola pele ke makokile go go sepedi ka moka ga ona go tla ba gwasa go tlabe go asa ke tlo le thuša ke ya go thoma ka wena koko ke go bereka mama wena se se ka go fodišang ke sa gore re thome ka monno a lokana ga botse le tlo felela ke bana gobane batho ba tšere thapo ya motho a lepolaileng ba le berekile ka lefa la bao le tlo felela ke bana le tlo lela le sa fele maku a tlang ka gae ke ya mabua mama e fa mama nna ka ngwana ka ke la thapo endela bo sisternyana ka ke ba no lwala ba tlhokofala ngwana ga go bolaile ke thapo alright a re dira soganyane mmagokosa ge mohu a bolailwe ka thapo re ya lekolla se se mo dirileng gobane ke sehlola ka gare ga lapa lehu la thapo le na le taelo ya gona gore le sekago le sa boa ande thapo ye e jeleng ngwana gago go ne le ba babeng ba berekile gore ka gare ga lapa le le leng ka gare ga lona go na le mohu a kwang mara a bolaya ke thapo so se ke sešupo sa go bontšha gore ngwana la le le ka mmeela letšwa la re le nyaka go swara baloi le sebe la theolla moleko o jeleng ngwana letšwala lena ga le tlo bereka le tlo fetša diribesa le etša ka gare ga lapa why ke bolela so baloi ba tša dikoko seriti ba nyaka go bona ba motsentšha ka gare ga lekgotla go gana mokgekolo mme o e le go gorobelege yena o amoganetšang ka ge e beele ngwana ngwana wa gago wa se sellang moya wa gage o sabeng le boroko ka morago ga go bolawa e se nako ba mmotša bare ba mo romela ka thokolo se mmotša re tšea thapote bolai o re na mama le nyaka go bona ke e tla go tšea mang ka gare ga lapa nke ba tšere go gana badimo ba gana go gana mang go gana mogalabe Filipi sebela ga gape gobane ngwana ke yena sa tša tlapološe kgoro ka molagae fela ka bo yena o a tšega ganyane ganyane bolwetse mo go yena šetse bo godile re tlo go thuša ka mogore ka kgonang mara fela re santše le tle le nyaka mokgwa wa gore le phorodiwe ka moka ka molagare ga lapa ka lebaka la re ba le berekile ka metsi ya lešata a ba nyakang go bona lena le bana ba motho le fapana le elwa ka lotšeng yana motho o santšeng a thuša ge ke koko le mohlapiše o sepela le lesusu la batswadi ba gage le senyeng la lehlapa le le senyetšang lena godimo ga dimpho le ditšhelete
go go tswa ka gare ga tšogo ke tlo go thuša mang ba go bolaetse ngwana gago ngwana a sene molato ngwana a seng a thoma motho ba mojere ba mmolaile ba itiri ba mo dirile setholwane ba nyaka go bona berekela metse ya batho ke tla go thuša ka mogong ka gona ke gopela re fentante di-certificate tša gage Modimo, o tla ba bona. Are Modimo, o tla ba bona bona. Aya meleka. Sono certificati, sono moja,